Dr Seweryn Dmowski, współorganizator konferencji Football, The Politics of the Global Game. Wreszcie w Polsce taka konferencja, wreszcie ktoś naukowo chce się zająć piłką nożną. Jak to się zaczęło? Jak na to wpadliście, żeby to zrobić, żeby zaprosić tutaj tylu gości? Jak nam się to udało? To jest niesamowite, bo my spotykamy ludzi, których książki nas zainspirowały do tego, żeby się w ogóle naukowo futbolem zająć. Więc to dla nas jest jak spotkanie z ulubionym piłkarzem, z idolem lat dziecinnych, a tak na serio to zaczęło się, kiedy podjęliśmy studia doktoranckie i wymyśliliśmy, żeby rozpocząć przedmiot. Ale co ty robisz? Przepraszam. Mnóstwo entuzjazmu w organizatorach konferencji. I chodzi o to, że rozpoczęliśmy przedmiot dla naszych studentów po angielsku, żeby pokazać im, że futbol to jest coś więcej niż tylko gra, że to są społeczne, kulturowe, ekonomiczne powiązania, że to jest cały w zasadzie współczesny świat, że piłka nożna odzwierciedla współczesny świat i na niego oddziałuje. No i szczęśliwie 4. rok z rzędu ten przedmiot już prowadzimy, no i apetytu rozbiera jedzenia. Po prostu postanowiliśmy, że zaprosimy tych wszystkich czołowych, znaczących dla nas naukowców, którzy się piłką zajmują. Trochę nieśmiało do nich z tym zaproszeniem wyszliśmy i naprawdę odzew jest super, bo wszyscy mówili, tak, oczywiście, przyjeżdżam, Polska, wspaniale, bardzo często, nigdy nie byłem, chętnie przyjadę, świetnie, albo byłem, ale gdzie indziej, tak, po prostu Giulianotti, byłem w Gdańsku, chętnie zobaczę Warszawę. Odzew jest naprawdę super. Też się cieszę, że wreszcie udało się w Polsce sprawić, że ta dyskusja się przynosi do nas. Konferencja rozpoczęła się od wykładu profesora Giulianottiego, guru, socjologa zajmującego się piłką nożną. Czy możesz nam opowiedzieć, o czym on mówił? Co najciekawszego zapamiętasz z tego jego wykładu? Przede wszystkim 2 procesy, globalizacja i glokalizacja, prawda? Czyli to, co znajduje się w centrum jego zainteresowań, że piłka z jednej strony się globalizuje, ale z drugiej strony się glokalizuje, czyli jakby 2 procesy, które biegną zupełnie, one biegną jakby w jednej linii, ale troszeczkę w 2 kierunkach. Czyli z jednej strony te wszystkie globalne procesy, które widzimy, że piłkarze, kluby, najpotężniejsi stają się globalnymi markami, ale z drugiej strony, że na szczeblu lokalnym dzieją się te same procesy, które działy się w futbolu na szczeblu światowym w latach 90. Że to wszystko jednostronnie idzie do góry, ale i z drugiej strony jakby schodzi w dół, schodzi na ten szczebel lokalny. To jest niesamowite, że ten futbol w zasadzie dzisiaj wszędzie wygląda bardzo podobnie, na tych najniższych szczeblach i na tych najwyższych szczeblach, a z drugiej strony obserwujemy zjawiska, które są unikatowe dla tych właśnie lokalnych społeczności, dla narodowych tożsamości związanych z piłką, tych narodowych konfliktów wewnętrznych. To jest coś niesamowitego. Po prostu nie ma możliwości, żeby opisać naukowo futbol, bo futbol cały czas się zmienia i zawsze będzie chleb dla naukowców, którzy się futbolem chcą zajmować. Czy ja rozumiem, że dopiero trwa ta konferencja, ale jak już widać, że to był bardzo udany pomysł. Czy już myślisz o przyszłym roku? Chcielibyśmy, żeby to była konferencja 2-letnia, bo co roku w to samo miejsce może być nużące, ludzie mogą mieć jakby inne plany, a taki cykl 2-letni, żeby ta konferencja raz na 2 lata się odbywała tu w Warszawie na uniwersytecie i żeby stała się takim znakiem firmowym tych badań na temat piłki, tego takiego nowego otwarcia, którego symbolem chyba jest objęcie przez BZPN patronatu nad naszą imprezą. Wcześniej wiem, że nie była ta instytucja zainteresowana współpracą w badaniach naukowych. Spotkaliśmy się z bardzo dobrym przyjęciem. Chciałbym, żeby to się odbywało raz na 2 lata. Wielkie dzięki i życzę jak najbardziej powodzenia. Dzięki wielkie.